Viš patak. Možeš se odkjeti gdje vijem ti na ono. Jesi zapjelo se, a? Ajde nategnite ga što je. Bratko, vidimo 16 tona treba. Jo, paš nije da pukne, nisam nešta ne smijela. Ajde još jače. Vide. Moramo šlajzit. Ju, ovo će olova nas ubit. Ošlo i olovo. Ošlo sve.